Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аимак аҭышәныртәаларазы амҩақәа ԥшаатәуп. Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа. Аҳәынҭқарра ашәҟәы хада аӡыргара. Аԥсны ихацыркхоит атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа ауааԥсыра рыҭара. Алашара еиԥҟьарада иҟаларц азы Гагратәи афымцанхамҩа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит. Ақьырсиантә динхаҵара амаӡоцәа рыбжьара иҟоу аиҿагыларақәа рҭышәныртәалара азҵаара иалацәажәон Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәеи реиԥылараҿы. Атәыла ахада даҽазныкгьы аимак зыбжьоу рахь ааԥхьара ҟаиҵеит, ирзеиԥшу мҩак ахь икылсырц. Аиԥылара аҟынтәи Сима Аргон ланҵамҭа. Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара иалахәыз иргәалаиршәеит аԥсуа уахәама азҵаара аҭыԥ ақәҵара иаҿижьҭеи акыр шааҵуа. Аҳәынҭқарра ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит хықәкы хадас иҟоу аиҿагылара акәымкәа, аизааигәатәра шакәу. Аҳәынҭқарра ахада иҳәеит аминистрцәа реилазаара 2010 шықәса декабр 28 рзы иаднакылаз аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рахь иаҵанакуа ахыбрақәа аҿҳәарада ахархәарахь рыҭаразы ақәҵара инақәыршәаны, Симонканатәи иуахәамеи уа иҟоу аԥшьаҭыԥқәеи ҿҳәарада ахархәаразы иаҭоуп Пицундатәи Аҟәатәи аиашахаҵаратә епархиа. Абас ала, Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит Афон Ҿыцтәи ауахәама иаҵанакуеи уа иҟоу амазареи рхархәаразы азин шамоу Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама. Ауахәамақәа рызегь иахьа иҟоу, са сакәӡам иаԥызҵаз, уаанӡатәи ақәҵара ирыдыркылахьаз ала, иаҳәоит, иҿаҿаӡа рызегьы ауахәамақәа аҳәынҭқарра иара иабзоураны ауахәама, аԥсуа уахәама иаҭоуп ҳәа. Иахьа уажәраанӡа макьана аӡәгьы даҽа қәҵарак идимкылаӡац. Еиҭах исҳәар сҭахуп, ауаа ирдыруазароуп. Аӡәымзар аӡәгьы макьана ихахьгьы иааимгац, иарбанзаалакгьы уахәама аԥсуа динхаҵара, ақьырсиан динхаҵара иацрыхны, даҽаџьара иаҳҭиуеит ҳәа, даҽаџьара аӡәы иаҳҭоит ҳәа, уи аҩыза ҟамлац, иҟаларангьы иҟаӡам. Рауль Ҳаџьымба хшыҩзышьҭра аиҭеит 2009 шықәсазы абдара Урыстәыла зегьтәи апатриарх Кирилл иахь ааԥхьара шыҟаиҵаз, Симонканатәи иуахәама Урыстәыла аиашахаҵаратә уахәамахь ирыдыркыларц. Убри инамаданы атәыла ахада иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарра иатәу амазара иара ишиҭаху ахархәара аӡәгьы азин шимам. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аԥсуа иашахаҵаратә уахәама аус ихы шалеимгало, убри аан хаз игоу ауаа ринтересқәа рыхьчара акәымкәа, аԥсуа уахәама азҵаара раԥхьаӡа иӡбатәу усны дахәаԥшуеит. Зегь реиҳа ихадоу ҳәа Рауль Ҳаџьымба иԥхьаӡоит ақырҭуа иашахаҵаратә уахәама ацрыҵразы амҩақәа рыԥшаара, аха уи азы иаҭахуп аидгылара, азгәеиҭеит атәыла ахада. Ауаҩы ибызшәа аӡәы иаҳароуп. Измаҳаз ажәларгьы драҭәаршьаӡом, ажәларгьы днаскьаргоит наҟ. Ҳаиҿыхо ҳҿынаҳхар, аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом, ҳаимак аиҿакгьы нҵәараны иҟаӡам. Вот я хочу, чтобы вы это поняли. Рауль Ҳаџьымба аганқәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит Аԥсны аҳәынҭқарра иҭышәынтәаланы аҿиара иаԥырхагоу ауахәамақәа реиҿагылара аԥыхразы ашьаҿақәа ҟарҵарц. Урҭ амҩақәа ируакуп ҳәа атәыла ахада иазиԥхьаӡоит иԥшьоу амитрополиа Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама аилазаара алалара. Аиеромонах Никита иазгәеиҭеит Аԥснытәи ауахәама азҵаара аӡбараҿы акәаԥ аргылара аамҭа ааины ишыҟоу. Абра ишәҳәеит, ахагылоу апрезидент иус алам, аҳәынҭқарреи ауахәама доуҳа динхаҵареи еиҟәшоуп, еиҟәшоуп канонла, аха ианаҭаххалак, апрезидент иагьихәҭоуп аиҿагылақәа аагангьы акәаԥ анақәыргылатәхо. Убри аамҭаҿ ҳааит ҳәа абас сгәы иаанагоит иахьа. Ҳәарада, еиҿагыларыла, ҽарыла аҩнгьы ҳзыргылом, ацқьаҩрагьы иаҳәоит, есымшагьы исҳәоит, убри зегь шәаргьы ижәдыруеит. Аҳратәра аҽаҩнашара, аҩнаҭа рҽаҩршар, еиқәымшәар, аҩнаҭагьы ҟалом, аҭаацәарагь ҟалом, аҭаацәахь аҳәынҭқаррагь зыҟалом. Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа ирҳәеит Афон Симонканатәи имшныҳәа азгәаҭара аҽалархәра ргәы ишҭоу. Амҽыша ахәылбыҽха ашәахьа 23 Симонкантәи анцәа иажәа Аԥсны иаазгаз имшоуп, есышықәсагь ҳцалон. Ҳәарада, ҵаҟа аӡхыҽҽахь аҿоуп, аха иахьа ашәахьаҽны Анцәа ду имчала убыс ҳцап ҳәаны ҳажәларгьы абри схы инархәан ҳаиқәшәара, адин иаша ақьырсиан динхаҵара Аԥсныгьы 40 шықәса хыҵуеит, зегьы неины имҩахыҵны ҳара ҳцоит, абри шәаша ныҳәароуп ҳазцо ҳара. Ныҳәара ҳцоит, аӡәы ҳаиҿагыланы иакәым ҳҳәап ҳәа, уи ҳахгьы ҳгәаҿгьы иацгьы иҟам, иахьагьы иҟам, аӡәгьы иҟаларангьы иҟаӡам. Аԥсны Ахада аԥхьара ҟаиҵеит аҭагылазаашьа дмыруадаҩырц. Араҟа асҳәо, нас даҽаџьарак аҵоу? Усҟан саргьы схы исзаҭәасшьома аҳәынҭқарра ахагылара, шәаргьы шәус шәзынагӡаӡом. Иҟалаӡом убри анагӡашьа. Ианаҳагӡартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Са даҽакала уи аиааишьа сыздырӡом. Ҳажәлар иахьа иҳамоу агәра шәсыргоит. Даҽакала ихәыцуа иалагеит, даҽакала ишәыхәаԥшуа иалагеит. Абри ԥхасҭашәымҭан. Рауль Ҳаџьымба дшадгылоу иҳәеит Аԥсны ауахәама азҵаара закәанла аҭышәныртәалара. Сима Аргәын, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны атәылауаа рхаҭара шьақәзыргыло адокумент акьыԥхьразы асистема аӡыргара. Ари апроект ахәҭак аус адулан Урыстәыла. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аӡыргара иазкыз аофициалтә усмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба, аԥыза-министр Артур Амқәаб, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, апроект аус адызулоз Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә дырга аусбарҭа аусзуҩцәа. Аилатәара аартуа аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамил Аӡынба иҳәеит, иацы ишымҩаԥгаз Аԥсны атәыла шәҟәы ҿыц аҭыжьразы аԥышәаратә усура. Уи ишаҳнарбаз ала, ҳатәыла шәҟәы ҿыцқәа рыла ауааԥсыра реиқәыршәара ҳазыхиоуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Иахьанахыс ҳалагоит ашьшьыҳәа, ашьшьыҳәа зысҳәо макьана иара аԥхьанатә проект ҳасабала иҟаҵан Аҟәа апаспорт ҟәшақәа рҿы, Аҟәа араиони хԥа, ашьшьыҳәа араионқәа рахьгьы инеиҵыхны ҳалагоит апаспорт аҭара. Убри аҟынтә иахьатәи ҳазеизаз аус азы убри ҵакыс иамоу убриоуп. Аӡыргара иалахәыз идырбан атәылауаҩ шәҟәы ҿыц ахарҭәаареи иара асистема ала аус адулареи ртәы еилзыркаауа авидеонҵамҭа. Аҳәынҭқарра дырга аусбарҭа асистематә интегратор аҳасабала аелектронтә база аԥҵараҿы хықәкылатәи аусурақәа мҩаԥнагоит. Ари апроект аҵак ҷыда амоуп ҳҳәынҭқарразы, уи аҟны хархәара рыҭоуп Урыстәыла аларҵәара змоу аппараттә программақәа. Видно, что проделана большая работа, создан один из важнейших документов для любой страны, в том числе нашей. И вся процедура получения, она под контролем. Анаҩс аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба атәылауаҩ шәҟәқәа рнапаҿы идиркит раԥхьаӡа урҭ зыҭаз ԥшьҩык атәылауаа. Аӡыргара аофициалтә хәҭа анаҩс ажурналистцәа алшара рыман азҵаарақәа рыҭиразы. Атәылауаҩ шәҟәқәа Аԥсныҟа излаагаз ҳәа иқәгылаз азҵаара аҭак ҟаҵо, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамил Аӡынба иазгәеиҭеит урҭ Аԥсныҟа рҭагалараан ҷыдалатәи агәцаракра шаҭаз ашәарҭадара азҵаарақәа. Апроект аус адулара мҩаԥысуан 2014 шықәса раахыс, ари асистема зегьы ахҭынҵан 100 миллионк мааҭ. Атәылауаҩ шәҟәы ахарҭәааразы аескиз аус адырулеит аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа, анаҩс уи иалагалан ахьчаратә дыргақәа. 2015 шықәса инаркны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра еиқәнаршәеит аелектронтә тәылауаҩра шәҟәы асистема аус адуларазы иаҭаху амаругақәа зегьы. 250 000 цыра апаспортқәеи, 50 000 анхаразы аршаҳаҭгақәеи аҳәынҭқарра дырга аусбарҭа Аԥсныҟа иаанагеит 2015 шықәса анҵәамҭазы. Ари атәылауаҩ шәҟәы ҷыдалатәи адыргақәеи адаҟьақәа рырԥшӡареи раан ҳасаб рызун ажәытәӡатәи аԥсуа орнаментқәеи зҽызыԥсахуа аԥшшәқәеи. Хархәара рыҭан аҳәынҭқарра дырга аусбарҭа иатәу ашәарҭадара алзыршо ҷыдалатәи апрограммақәа. Аӡыргараҿы ишырҳәаз ала, ари апаспорт 10 шықәса аҿҳәара амоуп, уи лассы ихаӡом. Аԥсны ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа рыла реиқәыршәаразы анаҩстәи аетап хацыркхоит араионқәа зегьы рҿы аусура аҳәаақәҵарала. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аӡыргара иазкыз аиԥылара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уаха амшеикәшара иацу аҟны. Очамчыра араион Отаԥ ақыҭан официалла иаадыртит акурорттә обиект ҿыц «Отаԥ ахы» захьӡу аҳаԥы аартра. Рхы аладырхәит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, акурорти атуризми рзы аминистр Автандил Гарцки. Отаԥ ахы захьӡу аҳаԥы ԥсшьацәа хыԥхьаӡара рацәала изҭаауа ҭыԥуп аԥсабара, аԥшӡарадагьы ари аҭыԥ иаҭаауа асасцәа алшара рымоуп аԥсуа чысқәа ргьама абара. Иара убасгьы араҟа иҟоуп 15-ҩык рҟынӡа ҳахьыԥхьаша аанҿасырҭатә ҭыԥқәа. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба аҳаԥы дҭаланы игәеиҭеит. Хочется, чтобы было продолжение этих работ, и, несомненно, государство должно содействовать такому процессу. И я уверен в том, что у нас найдутся возможности для того, чтобы ещё больше приукрасить вот это место. И вопросы, связанные с развитием вообще туризма, связаны должны быть не только с такими местами, но и с другими местами Абхазии, которые достаточно интересны для туриста. У нас есть и известные всему миру храмы, проложить нужно маршруты, связывающие вот с такими достопримечательностями, с выходом на те исторические для всего нашего, как говорится, народа места и для цивилизации всей мировой. Храмы 4, 9, 10, 11 веков — это достопримечательность, принадлежащая не только абхазскому народу. Поэтому я надеюсь на то, что мы все эти вопросы постепенно будем решать, связывать их одними дорогами, дороги, которые позволят вот увидеть нашу красоту. Абас аԥсабара иубаз иухашҭраны иҟан. Аиеи, Аԥсны ҳаит, ҳааӡеит, уажәшьҭа ажәра ашҟа ҳнеит, аха абас аԥсабара сымбацыз, даара иԥшӡоуп, даара иԥшӡоуп. Избоит, аусгьы иӷәӷәаны ишадуло, аха аԥсабара зыԥсабароу иааныжьны, ауаҩы дыхныҟәо хәыҷык иҟаҵаны егьин, ари сгәы иаанагоит, ауаа абра иаанагоит, аԥсшьацәа аанагоит, арҿиара ҟалоит, убри угәы иаамыхәо иҟаӡам. Ҭабуп сҳәоит, абра аус адызулаз, ԥхьаҟа ԥшӡала ирԥыло Анцәа иҟаиҵар. Акурорти атуризми рминистр Автандил Гарцкиа иажәақәа рыла, иара напхгара ззиуа аминистрра хықәкы хаданы иамоуп ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара аизырҳара, ас еиԥш иҟоу аобиектқәа раартра уи азы ицхыраагӡа дууп, иҳәеит аминистр. Ҭаацәала абра аус аларуеит, ҭаацәала абра алафахәы роуеит, сынтәа даара ибзианы иаҳзараны иҟоуп, имаҷымкәа иаҳзараны иҟоуп аԥсшьацәа. Убас сгәы иаанагоит, абас ҳара ибзианы ҳазныҟәоит, абри ҳазхәыцроуп. Аҟаҵарагьы макьана иаҭаху рацәоуп, аха ари ҳазегьы ҳамчқәа еилаҵаны абри ҳазныҟәароуп, уи адагьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Очамчыра араион иамоуп убри зылшарақәа, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа еиҵыхны, абри Пицунда ишыҟоу акомплекс еиԥш, хәыџьара-фыџьара иҟалҵартә еиԥш. Хымԥада, абри алшара ҳара иахьа уажәраанӡа ҳхы иаҳархәартә еиԥш иҟамзаргьы, хықәкыс иҳамазароуп абарҭ аҭыԥқәа рырҿиара, рышьақәыргылара, нас абрахь иаҳзаауа абизнесуаа, убри аҩыза алшарақәа змоу, абарҭ адгьылқәа рхы иадырхәартә еиԥш, ҳажәлар ирыхәартә еиԥш рыҟаҵара. Ақыҭанхамҩа ала мацара ҳа ҳраион ашьақәгылара даара иуадаҩхоит. Абри ҳамоу алшарақәа ақыҭанхамҩеи акурортқәеи абарҭ еидҳәалан иаҳзыҟаҵар, аарыхра бзиак ҟалоит. Аԥсшьацәа иаауагьы абри ҳа ҳадгьыл чашәрақәагьы рбартә еиԥш аҭагылазаашьа иуеит. Аҳаԥы аиҳабы Валери Адлеиба иазгәеиҭеит араҟа имҩаԥго аусурақәа ишрықәхарџьу 10 миллионк рҟынӡа. Урҭ рахьтә 5 миллионк кредитла иара аҳәынҭқарраҿы игеит. Уажәазы араҟа иҟаҵоу шмаҷымгьы, ԥхьаҟа ари аобиект амҽхак арҭбаара игәы иҭоуп. Абра агәылацәа, сашьцәа ҳааицәажәаны, абри абас, абас иаасыртуеит, акалҵыр ҳаргьы, шәаргьы шәыхәоит, саргьы сыхәоит, администрациагьы ахәоит, Аԥсны иахәоит, сҳәан, ҳаицәажәан, иаасыртит. Нас иахьынӡажәбо сааихьеит, ԥшьшьала, хәыҷы-хәыҷла, аҳәынҭқарра рыцхыраарала, сара сымчала абас аихара ҳаҿуп. Километрак аҵаулара змоу аҳаԥы алшара амоуп мышкы иалагӡаны 700-ҩык аҭааҩцәа адкылара. Аҳаԥы аҭалара аӡәы изы иаԥсоуп 250 мааҭ. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рзы аҳаԥы аҭалара хәыда-ԥсадоуп. Иазгәаҭатәуп араҟа ашәарҭадара азҵаарагьы ахылаԥшра ҷыда шаҭоу. Ақыҭауаа ргәаанагарала, ас еиԥш иҟоу аобиектқәа раартра ақыҭаҿ иареи аиқәырхареи рзы аҵак ду рымоуп. Абри ақәра дуӡӡала, абри ахаҵгылан иааз ҳауаажәлар, ҳаҷкәынцәа, шәахьыҟазаалакгьы, иарбан ҭыԥзаалак шәахьгылазаалак, ахьӡ аԥшьала шәеиҵамшьыцуа шәызҳауа Анцәа дуӡӡа имцалаз Анцәа шәҟаиҵа. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны ҿыц иаадыртыз аҳаԥы анапхгареи еиуеиԥшым атуристтә фирмақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны, 6000-ҩык рҟынӡа аԥсшьацәа ирзыԥшуп. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишдыру еиԥш, ҳазну амзазы иҵит 71 шықәса Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи. Абри арыцхә аҳаҭыр азы ареспубликаҿы имҩаԥысуеит имаҷымкәа ауснагӡатәқәа. Убас аҩашаҽны Гәдоуҭа ақалақь аҟны еиҿкаан ар рԥыза игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Уажәы шәидагалоит Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа иҳаздырхиаз анҵамҭа. Здырра ҳараки згәабзиареи зыжәлар рзы ирмеигӡаз аԥыза ихьӡ егьа аамҭа царгьы абиԥарақәа амцажәла еиԥш еимырдауеит. Амилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи ианрыбжьагылаз, уи ихиадиҵаз аҭакԥхықәра, агәаӷьра зылшо адунеи аҟны даара дмаҷзар ҟалап. Ахәылԥаз аиҿкааҩцәа ирылшеит Владислав Арӡынба ихы-иԥсы зқәиҵаз, аус анагӡаразы игәы иҭаз, мҩақәас иибоз, иара иажәақәа рыла, азал аҟны итәаз ргәаҟынӡа анагара. Уи азы ахархәара рызун авидеоархиви икьыԥхьу иусумҭақәеи. Жәытәнатә аахыс ахақәиҭразы ухәԥар акәын, ҳаргьы иҳауп. Аха ԥхьаҟа ҳхәыцып, ԥхьаҟа ҳгәыӷуеит, агәыӷырҭа дугьы ҳамоуп, ҳара ишаҳҭаху ҟамлар ҟалаӡом. Араҟа иҟамызт мыцхәы ацәажәара, асценаҟны имҩаԥысуаз зегьы раԥхьатәи аминуҭ инаркны ахәаԥшыҩ дыргәалархалон. Азал иҩныҩуан аԥыза ԥсра зқәым иажәақәа, ибжьы ҿыца. Еицырдыруа ҳашәаҳәаҩцәа инарыгӡон иара изкыз, мамзаргьы иҟазшьеи, ихаҭареи, ифырхаҵареи, игәаӷьреи зныԥшуаз ашәақәа. Аԥсны жәлар рартист Виолетта Ман ишҳалҳәаз ала, лара ари ашәа дазыԥшижьҭеи крааҵуан. Шықәсык сазыԥшын абри ашәа. Ишыҟалазгьы убас ауп. Руслан Агәмаа нас са сқәыԥшра иадҳәалоуп иҟазара. Убри аҟынтә иашәақәа даара бзиа избоит. Абас иасҳәеит Руслан Агәмаа, Владислав Арӡынба абри ииубилеи амш иазкны иулшозар, иузахьыгӡозар, ашәа ԥуҵар сҭахуп, иара ашәа сара инасыгӡар сҭахуп ҳәа абас иасҳәеит. Владислав дуӡӡа ихәҭоу макьана ашәа мицзар ҟалап, аха хәыҷымзарак иадамхаргьы ажәлар ргәаҿынӡа исызнагазар, уи сара сзын ныҳәа дууп, гәахәара дууп. Сааҭк маҷк инацны ицоз ари ахәылԥаз убас еиҿкаарыла амҩаԥысраз рџьабаа ду адуп араион аҵара аҟәша аиҳабы Инна Џьугелиеи уи илывагылази. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа аԥхын аԥсшьара Аԥсныҟа иаауа иахәҭоу аҭагылазаашьа рзаԥҵаразы атәыла ахада имҩаԥигаз аилацәажәараҿы иазааҭгылан Гагра ақалақь фымцалашарала аиқәыршәара азҵаарагьы. Избанзар, аԥхын еицырдыруа ари ақалақь иаҭаауеит хыԥхьаӡара рацәала аныҟәаҩцәеи аԥсшьаҩцәеи. Ҳкорреспондентцәа еилыркаауан Гагратәи аенергетикцәа аԥхын аусура иахьынӡазыхиоу. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Гагра рыԥхьаӡоит Аԥсны иреиӷьу ԥсшьарҭа ҭыԥуп ҳәа, иара иаҭаауа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Уаанӡа дара рыԥсы ахьыршьоз ахыбра ҷыдақәа ыҟан, аиааира ашьҭахь урҭ рыхәҭак шьақәыргыланы, Гаграа убасгьы рыҟаҵара иалагеит ахатәы ԥсшьарҭа ҩнқәа. Уи ус бзиоуп, аха есыԥхынра рхы иадырхәо афымца лашара иацымлозар иагхаӡом. 1964 шықәсазы иҟаҵаз Бзыԥҭатәи афымцеихшарҭа аҟнытә ауп Гәдоуҭа араион инаркны Мраҭашәарахьтәи Аԥсны аҳәаа аҟынӡа афымца лашара шроуа. Араҟа 2012 шықәсазы ихадаз амругақәа рыхәҭак ԥсахын, егьырҭ зегь рықәра 51 шықәса иреиҳауп. Уажәы Урыстәыла аинвестициатә программа инақәыршәаны рыԥсахра иаҿуп амругақәа рыхәҭак. Аусурақәа нарыгӡоит аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч аусуцәа. Проходит полная реконструкция УРУ 110 киловольт. Вот эта секция питает весь Гагрский район. И Цунда, Алаҳаӡы, и город Гагра целиком, до границы Псоу. Будет замена на новое оборудование. Устаревшее оборудование, им уже более 50 лет, сейчас будет осуществляться плановая замена оборудования. Бзыԥҭатәи афымцеихшарҭа анаҩс, Гагра аус руеит даҽа ҩ-фымцеихшарҭак, дара рықәра маҷӡам. Убри иахҟьаны аԥхын агәазы фымца лашарала аиԥҟьарақәа ҟалоит аԥсшьарҭа дуқәеи ахатәы ԥсшьарҭақәеи ахьырацәоу азы. Уажәазы Гагратәи афымцеихшарҭа аусуцәа аԥхын алашара рацәаны рхы иахьадырхәо акабель ҿыцқәа шьҭарҵоит. Иахьа ара ҳара ҳамчала, амч Черноморэнерго ацырхрааны, апрезидент имчала иацырхрааны абра ҳаҿуп, акабель ашьҭаҵара ҳаҿуп, километрк инарҵаны акабель шьҭаҳҵоит, акабель иҟоуп иара аҳауаҿ ицо, адгьыл аҿгьы иҵоу. Уажәы ҳа ҳазҿу аҿы адгьыл иҵоу акабель аҿы убри ашьҭаҵара ҳаҿуп, ақалақь агәҭа ауаа ирԥырхагамхарц. 2015 шықәсазы ари араион аҟны инхоз изныкымкәа амитингқәа мҩаԥыргахьан, еиҳаракгьы ауадақәа змоу, ахатәы ԥсшьарҭа ҩнқәа зызгылам, избанзар, афымца лашара лассы-лассы идырцәалар акәын амчхара ахьазымхоз иахҟьаны. Асҭамыр Џьонуа убасгьы иҳәеит, сынтәа афымца лашара ахархәара ҵыԥх аасҭа 10 проценткыла ишеиҳахо. Уи зыхҟьо, афымца нхамҩа аусбарҭа аусуцәа адырра рымҭаӡакәа, ахатәы ԥсшьарҭа ҩнқәа ргыланы, фымца лашарала иахьеибырҭо ауп. Ари араион аҿы даара ирацәаны асасааирҭа хәыҷқәа дыргылт, ауаа, анцәа амч агәабзиара убас ириҭааит идыргыларц, аха дара иандыргыло ҳара иҳаздырӡом. Ҳара иргыланы ианалгалак ашьҭахь ауп инеилаҳкаауа, ҳа ҳҿы иааиуеит, шәҳацхраа. Иџьоушьаратә иҟазаргьы, Гаграа зынӡа иӷарны ишнымхогьы, афымца лашара ахәԥса ашәаразы харџь дук ҟарҵом, изымшәо рхыԥхьаӡара 50 процент иреиҳауп. Афымца алашара даара имаҷны иршәоит, араионқәа зегьы иҟоу раҵкьыс ҳара ҳаиҵоуп, имаҷны иршәоит. Гагра зегь раасҭа иӷарзар акәхап. Акәхап, акәхап, Гагра зегь раасҭа иӷарзар акәхап, Гагра Тҟәарчал аҵкьыс аԥара рымамзар акәхап. Убри зегьы ҳамч ааидкыланы, администрациагьы рымч ааидкыланы ауаа ҳрацәажәароуп. Сынтәа рнахыс ауаа хәыҷык аԥарашәара аганахьала хәыҷык рҽазыркроуп. Аԥарашәара ҟамлар, иара излаҟаҳҵогьы амч ҳауӡом. Гагратәи аенергетикцәа ирҳәеит, Аԥсны Ахада иҟаиҵаз афинанстә цхыраарала анхамҩа аиҭашьақәыргыларазы уажә изҿу аусурақәа мчыбжьык аҟнытә ишхдыркәшо, амш ирнаҭар. Аха ҳаԥхьаҟагьы ауаа рхы иадырхәо афымца лашаразы аԥара ашәара иаҟәыҵыр, иҟоу апроблемақәа рҭыԥ ақәҵара акыр иуадаҩхоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акәашаратә ансамбль «Кавказ» алахәхоит маи 29, 30 рзы Уфа имҩаԥысраны иҟоу афестиваль. Иара еиҿкаауп Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә сезон аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ансамбль «Кавказ» Уфаҟа рцара аламҭалаз аԥсуа хәаԥшцәа рҟазара дырбеит. Аконцерт аҿы иҟан ҳкорреспондентцәагьы. Аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль «Кавказ» ари ақәгылара рҽазыҟарҵоижьҭеи акрааҵуан. Избан, Уфа имҩаԥысран иҟоу афестиваль ахь идәықәлаанӡа Аҟәа аҳәынҭқарратә филармониаҿы аконцерт амҩаԥгара. Игәабзиара шуашәшәыразгьы уи далахәхараны дыҟан ансамбль анапхгаҩы Кандид Ҭарба. Иԥсы ҭан ари аконцерт абра ҳақәгылоит ҳәаны ианаԥшьаагаз. Нас ари анырҳәа аамышьҭахь, аусура ашьҭахь сара снеин, исыхәамбыҽха аҩныҟа снеин, аусура ашьҭахь ҳаусура шцогьы абри зегь иасҳәон, иара дышьҭан, абри дазыӡырҩуан, ас дсыхәаԥшуа, дсыхәаԥшуа даахәыцын. Уара, Рвилон, иҳәеит, убри аконцерт аҿы усыҵагылан акәзаргь сузнагар харантәи снаҳәаԥшыр знык аҟара. Аконцерт азкуп Кандид Ҭарба игәалашәара. Еизаз зегьы минуҭтәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит ансамбль ашьаҭаркҩы, Аԥсны жәлар рартист. Иахьа Кандид Ҭарба дызҿыз аус иацырҵоит иара ииааӡаз акәашаҩцәа. Ансамбль дахагылеит иашьа Арвелод Ҭарба. Агәыԥ зегьы рзы иуадаҩуп абжьааԥны еиԥш ахәаԥшыҩцәа рҟынӡа алахҿыхреи агәалаҟазаара бзиеи анагара, аха рхахьы иааргоит акыр шықәса имҩақәызҵоз рнапхгаҩы иажәақәа: ԥхьаҟа, еснагь ԥхьаҟа. Иахьа ҳанцәырҵызгьы асцена бзиа абоит, азарт ануҭо, уныччо, уныхәмаруа, зегьы дырны иахьа ҳанцәырҵыз асценахь хәыҷык иаҳцәыцәгьан, иашаӡами. Ҳара уи, ҳәарада, уи загәалаҟазаара ҳамаӡам уажәы, аха ҳара ҳзанааҭ ус иоуп, даҽакалагьы ауӡом, иара дҳагхеит, ҳәарада, дахьҳагхазгьы уи убарҭоуп, ҳара нас зрители ҳарбаӡом, аха ҳгәаҟны иаҳирҵаз амҩа ҳаныланы ԥхьаҟа ҳцалароуп. Аколлектив ахәаԥшцәа иддырбеит еилаԥсоу жәлар рыкәашарақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп адыга жәлар рыкәашарақәа, аварцәа рыкәашара, Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа еиқәдырхаз ажәытә аԥсуа кәашара. Ансамбль «Кавказ» Уфа изныкымкәа иқәгылахьеит, аколлектив уаҟа ибзианы ирыдыркылахьан. Иара егьырҭ ақалақьқәа жәпакы рҿы еиԥш, Арвелод Ҭарба агәра ганы дыҟоуп ансамбль иарҳахьоу ахьӡ ду наҟ-наҟ ишеиқәнархо. Аурыс хәаԥшцәа еснагь ҳара ҳахьықәгылахьоу ҳахьцалак, акәукәуҳәа иҳәҳәаны, «Браво, Абхазиа!» мҳәакәа макьана азал ҳаҩнымҵӡац. Абас еиԥш ала иаҳԥылоит ҳәа ауп сгәы ишаанаго, ҳахьнеиуа, ҳаргьы нас ҳаҽырӷәӷәаны ҳхы дҳарбап ҳәа сгәы иаанагоит. Аконцерт хнаркәшоит ахореографиатә композициа «Икәашоит Кавказ». Акәашара зқәуп Кавказ иқәынхо ажәларқәа реиҩызареи рыиашьареи. Анҵәамҭазы ишаԥу еиԥш асценахь даарыԥхьоит ансамбль анапхгаҩы. Абжьааԥны Кандид Ҭарба иԥсадгьыли ижәлари рзы агәадура иҿықәыҳәҳәо дцәырҵуазҭгьы, иахьа иара ахәаԥшцәа дырбон аекран аҟынтә, азал аҟны анапеинҟьабжь еихсыӷьуамызт. Кандид Ҭарба ихьӡ анаунагӡатәразы ансамбль аусура аангылом. Урҭ иацырҵоит иара иԥсҭазаара зегьы здиҳәалаз аҟазара. Кавказ артистцәа анаҩсгьы ахәаԥшцәа дыршанхалоит рыкәашарақәа рыла. Альбина Жьыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Маи 18 амузеиқәа жәларбжьаратәи рымш акәны иазгәарҭоит. Ари амш Амзараҿы ицәырҵит 1177 шықәсазы. Усҟан амузеиқәа жәларбжьаратәи рхеилак изаамҭанутәи аилатәараҿы Урыстәылатәи аиҿкаара ари акультуратә ныҳәа аԥҵаразы иҟанаҵаз ажәалагала рыдыркылеит. 1178 шықәса инаркны амузеиқәа жәларбжьаратәи рымш азгәаҭара иалагеит 150 тәыла рҿы. Иахьа Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аус ауеит 18 асааҭ инаркны асааҭ 24-нӡа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитературатә мемориалтә музеи 19 сааҭ инаркны 24-нӡа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи 20 асааҭ инаркны уаха 24 сааҭ рҟынӡа. Аекспозициақәа рыдагьы амузеи аҭааҩцәа идырбахоит аинтерес зҵоу апрограмма «Уахык амузеи аҿы». Усутә визитла Аԥсны дааны дыҟоуп Урыстәыла аимадареи амассатә коммуникациақәеи рминистр ихаҭыԥуаҩ Алексеи Волин. Аԥснытәи аинформациатә хархәагақәа рредакторцәеи иареи аиԥылара мҩаԥыргеит. Уаҟа ирылацәажәан аҩганк русеицуразы азҵаарақәа жәпакы. Ишьҭыхын зыҩаӡара ҳараку акадрқәа рааӡараҿы иҟоу ауадаҩра азҵаара. Иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу апроектқәа раԥҵаразы ргәаанагара еибырҳәеит. Иван Папаскир ихьӡ зху аҳәынҭқарратә милаҭтә библиотекаҿы имҩаԥысит ажурнал «Аԥсынтәыла, сара стәыла» аӡыргара. Ари ажурнал аԥҵоуп ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аԥшьгарала. Ажурнал редактор хадас дамоуп афонд амассатә информациа ахархәагақәа рыҟәша аиҳабы Гурам Амқәаб. Ажурнал аӡыргара иалахәын атәыла анапхгара, ауаажәларра, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. Ажурнал ҭыҵуеит аԥсышәала мацара, уи иазкуп аԥсуа жәлар ртрадициеи ркультуреи реиқәырхара, иахьынӡалшо аҿиара ацхраара, ассимилиациатә процессқәа ралмыршара. Ажурнал аҿы икьыԥхьу аматериалқәа еиҭагоуп афонд асаит аҿы аурыс, англыз, аҭырқә, араб бызшәақәа рахь. Ажурнал «Аԥсынтәыла, сара стәыла» ҭыҵлоит шықәсык ахь ҩынтә, атираж 2000 цыра ыҟоуп. Абра шәыҟоуп. Ҳаиԥылара иахьа ҵакыс иамаӡам абри ажурнал, апропаганда зура, мамзаргьы абас иҩаганы ахцәажәара, аӡыргара. Ҳара иаҳҭахын абри ажурнал збаз ргәаанагара ҳарҳәарц. Хьаҩык иаҳасабала, насгьы арҿиараҿы иҳагу, иҳабзоу, убри даараӡа ибзиа ибаны иахьа ҳазыӡырҩырц ҳҭахын, убри аҟынтәи абри аҩыза аиԥылара мҩаԥаагон. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. бзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҩадамра ҭашәарантәи иааиуа ихьшәашәоу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иахҟьаны аамҭалақәа ршҩы леиуеит, адыд мацәыс ҟаларгьы алшоит. Ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша изадоуп секундк ала аласра 5-7 метр, 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит, Лаҭа уахынла 7 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 11, ҽынла 18 градус, Тҟәарчал уахынла 8 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа ақәа леиуеит, Очамчыра иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 18 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 11, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 12, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 13, ҽынла 20 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 12, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус рҟынӡа. Ацәқәырԥара 75 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Уаҵәтәи амш иацзааит аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.